McLagan yn rheoli yn gryf. Cottrill i mewn i Jarvis. Jarvis yn troi yn ôl i Cottrill. Jordan Cottrill. Yn gorffen yn hyfryd dros Woods. A'r dathliad ddim yn ddrwg chwaith. 2 funud ar oriau'r y dyfarnwr, a mae Jordan Cottrill wedi rhoi Barri ar y blaen gyda gol hyfryd. Kai Edwards yn edrych am yr unletraws. Wild y flic i Kenny partner. Yn ôl i Wild. Wild ar arbediad gan Lewis, o hwnna'n gyfle da i Mike Wild. Mae yno hyd i Hart. Hart y croesiad. Kenny ar peniad. Cyfleon da i'r Fflint. Jake Phillips. Y tafliad at y postyn cynta. Y flic ymlaen yn taro'r trawst. A Kai Edwards oedd yno. Y flic, cystal o flic blaenwr. Sam Hart ar gig gornel at Wild. Jones yn ergydio. Mae'n cael ei hatal. Jones yn ergydio eto'n taro'r trawst. Mae'r bêl dal yno. Y Barri'n ceisio clirio. Maen nhw'n ceisio clirio hyd. Kai Edwards nawr. Edwards yn cael ei wadu. Oedd yr ergyd yna gan Jones yn grasboeth yn erbyn y trawst. Record dda iawn gan y Fflint gartre nes colli'r gêm ddiwetha yn erbyn y bala. Maen nhw'n rhoi holi yma, ond Cadwaladr sydd drwodd. Mae Cadwaladr! Mae'n cael ei hatal. Wild! Yr ergyd yn cael ei gwiro gan Wild yn te hefyd. Mae'r Fflint yn pwyso a phwyso. Mynydd o dafliad gan Jake Phillips. Wild y flic ymlaen. Kenny drwodd i Cadwaladr! A mae'r Fflint yn gyfartal. Mae Cadwaladr yn dathlu gyda'r chwaraewyr sydd wedi anafu. Y flic gan Wild a Cadwaladr yn rhwydo'i gol cynta'r tymor hwn. Mae wedi bod yn dod hefyd. Phillips, y tafliad yn fyr y tro hwn. Mae'r yn ôl i Jake Phillips. Y croesiad at y postyn pella. Wild oedd yno ar gwiriad dros y trawst. Wild yn curo'r drws unwaith yn rhagor. Edwards. Kai Edwards. Ar bas. Drwodd i Kenny. Gol hyfryd gan Jack Kenny. Dyn ni cael cysadleuaeth gol y mis. Mae angen cysadleuaeth pas y mis. Mae ganddo ni'r enillid fan hyn. Pas Kai Edwards yn wirthiol a'r Fflint ar y blaen tocyn yr egwyl. Mae ganddo ni eilydd anarferol ar yr egwyl. Y pedwerydd swyddog Mark Petch yn cymryd yr awennau yn y canol oddi wrth Cheryl Foster. Cottrill. Cadwaladr yn ethu ar dacl. Cottrill yn dal i fynd. Y bas drodd i McLagan. Kane McLagan! Yn dod ar Barri nôl yn gyfartal ac yn dathlu gyda'r cefnogwyr sydd yn gwneud y siwrna hir i sir y Fflint. 2 munud i mewn i'r ail hanner. Dyna drydedd gol McLagan y tymor hwn. Mar ar gic at y postyn pella. Roberts ar peniad. Wild bobl bach. Feddwl, oedd hi dros y trawst. Oedd hi'n haws sgorio, dwi'n meddwl. Oedd hi'n mynd mewn, dwedwch. Hart ar gic. Y flic ymlaen. Jones yn cyrraedd. Mae'r Fflint yn taflu popeth at y cic agosod ma. Mae hon yn gêm dda. Mae'n gêm agos a mae'r dorf mae'r gael castell wrth i bofe yn gwirlio'r arlwy. McLagan yn cael ei warchod gan Kai Edwards. McLagan yn ei gosod i Cottrill. Cottrill yn y gydion taro'r postyn. Mae yno hyd y McLagan y gwiriad. A mergyd gan Jordan Cottrill bron ar rhoi'r Barri nôl ar y blaen. Hart y mar drosti. Hart y tro hwn ar y droed chwith. Wild yn glir! Mae hwnna'n gyfle da i Mike Wild. A mae'n gwybod hynny hefyd. Y gig gornel gan Hart. Lewis yn dda i ddyrnu. Green yn clirio. Mae hwnna'n cyrraedd Cottrill. Yn nawr tes am ond un rhwng fe ar gol. Jordan Cottrill, Phillips ar ei war. Cottrill heibio i ddyn. Jordan Cottrill! Arbediad gwych gan Ryan Woods. Mae wedi sgorio un, mae wedi creu un y prawn ma, a bu bron efo roed y Barri nôl ar y blaen. Hart ar gig gornel, dyw i ddim yn curo'r dyn cyntaf. Bradley nôl i Hart. Cummings allan yn sydyn i warchod. Sam Hart yn mynd un ffordd o'r llall. Mae'n mynd allan oddi ar Hart. Mae'n gig gornel yn ôl y dyfarnwr. Mae Cummings yn gandryll. Dwi ddim yn meddwl bod Mark Petch wedi cael y penderfyniad yna'n gywir.
Mae'r Fflint yn ei chymryd i'n sydyn. Hart i Bradley. Ni gosod i Ben Mar. Mar! Mar i'r gornel ucha! A mae'r Fflint gyda 3 munud y weddill ar y blaen. A mergyd i'r gornel ucha. Ond na ddim stopio'r honna. Ond doedd hi ddim yn gig gornel i'r Fflint. Cic o ddole di bod. Wild. Phillips yn cyrraedd o'n gyntaf. Jake Phillips. Heibio i Cooper. Y coesau dal yn ffres i Jake Phillips. Phillips mewn i'r blwch. Mae'n cael ei harbed gan Mike Lewis. Ond amrediad gan Jake Phillips. A mor hwyr yn y gêm hefyd. You know, the feeling obviously for the euphoria for the lads, obviously, and everyone at the ground when that winning goal goes in. It's you know, Ben Mar again come up with another fantastic goal, but it was a performance where I felt that if we hadn't come away with the 3 points, we'd have been disappointed. Now that's to take nothing away from Barri, because I thought Barri came with a game plan and caused us problems on the counter attack. But we felt we got caught cold with their 2 goals, and we've probably had a number of opportunities on another day we could have finished the game earlier. However, football doesn't work that way, and you've got to find a way to win a game of football, and we found one today again. Arguably, I think the better team's lost. I'd probably say that a fair result would have been a point there, but let's focus on the positives, and the performance from the lads there was end spades today, so quite pleased with that 70%. It's just that 30% will kill you. You know, we know what Carnarvon are capable of. You know, they have you know, a great spirit at Carnarvon, you know, with the fans there. We know what we're going there to expect, and it's a great occasion to go and be part of and playing. You know, we're saying in here with our dressing room that we've got to try and embrace these opportunities that are presented, and there's no better than going and playing in front of a packed house at Carnarvon. You know, in a game and an opportunity where both teams are looking to sort of try and move away from each other in the table.